Гьев чи Аллагьасул дайги васда бахъуни ццин цӀикӀкӀинарищха? Лъугьана кколаха, дул лъалеб буго гьабалда цинги пуланаб къагӀидалда бачин кколъ. Гъолъул гӀаксалда бачана, щиб лъугьун гъолъул? حتى يلحقك, гьелъ мун ахиралдаги лъугьинавизе вуго, Къуръаналъ Аллагьас абурал чагӀазда ватун, بسم الله الرحمن الرحيم، بالأخسرين أعمالا، الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Аллагьас гьел, حتى يلحقك, гьелъ мун лъугьинавизе вуго, нахъригӀизавизе вуго, بالأخسرين أعمالا. Гьаб уже Къуръаналъ аят буха, аяталъул бутӀа буго аб. بالأخسرين أعمالا, гӀамалазул бищунго чара хварал чагӀи, бищунго тохал гӀамалал ругел чагӀи. Ялъуна жодоца гьабураб жо бищунго гӀадада хварал чагӀи щал. الذين, гьел чагӀи, ضل سعيهم في الحياة الدنيا, дуниялалда жодор ккола чӀвади мекъса бугеб, къосараб бугеб, وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Амма эзда ракӀалде кколеб лъикӀаб жо гьабулелин жал ругилан. Мисалалъе, гьалаб бугеб ситуациялдаги ха, Аллагь вас малъулеб буго, мун гьанже машгьидалъуги анин, мун цинги дарсалъухъги гӀенекканин, амма ворчӀанин, амма шайтӀаналъ толаро. Гьелда жанибги дуца балагье, гьабсагӀат мун гьенив аниги, щиб жо бокьун бугеб, дур ракӀалъ щиб абулеб бугеб, гьаб бицараб жолда малъараб гьабизе, цинги тӀаде бахъинехъин бугищ, ялъуни цо дагьаб мехалъ, те, жив гьадин машгьидалъ унелъунги, лъикӀав чилъунги вукӀина, гьадинан цо тӀаде балагьун, тӀасан лъикӀ вукӀина жо, жанисан цинги гьабулеб жо хадуб гьабизе тел амматани, гьеле гьеб мун лъикӀабиланги ккун квешалда даим гьабизехъин вуго, квешаб гӀадада хутӀизабизехъин вуго мун, тӀаде балагьун лъикӀаб пишала жаниги элъ дуе цоги макру гьавулев вуго. Гьеб мехалъ, يتلو عليك الشيطان فضل العلم ودرجة العلماء. Гьеб мехалъ дуе гъолъ дуе цӀала, дуда гӀамал гьабизе дур ракӀги гьукъун, гӀамал гьабизе мунги виччачӀогун, тӀасан, тӀасияб рахъ къачӀазе гъолъ абула, гӀилмуялъул хиралъи бицуна гъолъ дуда ракӀалде щвезабула. وما ورد فيه من الأخبار والآثار. Цинги гьелъул хӀакъалъ бугеб хабарал, асарал рицуна гъолъ дуда. Рищти щихъ гъолъ мун кантӀизе виччан тола гъолде. ويلهيك عن قوله صلى الله عليه وسلم, аварагасул рагӀиялъа гъолъ мун цинги гъафул гьавула, من ازداد علما, щив чи вугониги лъай жинца цӀикӀкӀинабурав, диналъул лъай жинца цӀикӀкӀинабурав, ولم يزدد هدى, гъов лъараб жоялда рекъон тӀовитӀел цӀикӀкӀинчӀев, لم يزدد من الله إلا بعدا, эв Аллагьасдаса рикӀкӀалъун гурунани жо щуларила. Щай, гъов кколев цинги тӀовитӀин цӀикӀкӀинчӀелъ маши кколев, мунагьаздаги даимлъана, гьабулеб гӀамалги цӀикӀкӀинабичӀо, гъовго цинги цӀар бусурманчи иланги гурна, тӀокӀаб батӀи хъичӀо, амма лъай цӀикӀкӀунеб буго. Гьев чи Аллагьасул дайги васда бахъуни ццин цӀикӀкӀинарищха, дуда лъай кьолеб буго Аллагьас нигӀматлъун мужаб, лъай цӀикӀкӀунеб буго дур, цинги амма гъолда нахъвилълъин цӀикӀкӀунечӀо. Элъ магӀна кколаха, мун дов Аллагьасе данде вахъин цӀикӀкӀаралъун кколеб бугеб абураб магӀна ккола. Гьеб, гьецинги гъоб шайтӀаналъ дуда лъай тӀалаб гьабизе мун виччан тола, амма гъолъие бищун данде кколар жо буго гӀамал. Гьанже абулев ас, дица дуе байбихьи лъезехъин бугила, дица бицунелъ гӀенеккейила, гӀамал гьабизе дуе нафсалъе. Гьанже цо дагьа хадуб гьавила, жеги гӀолохъанго вугин, цинги эй, цо исана лъагӀелгин, ялъун цо исана риигин, гьадин хадубин, гьабин, добин абун, гьеб жо гъол дуда гаргадилел батани гьеб нафс, шайтӀангун рекъаралъила букӀунеб, дуда лъай мун гуккулев вугел. وعن قوله صلى الله عليه وسلم, гьединго Аллагь гӀалайгьиссалам аварагасул рагӀиялдасан гъолъ мун машгъул гьавулего, أشد الناس عذابا يوم القيامة عالم لم ينفعه الله بعلمه. Цинги гӀадамазул бищунго, бусурбабазул ханже, цинги гӀазабал рукколелъулха, бищунго гӀазаб чи кутакав чи къиямасеб къоялъ гӀалимчи вукӀине вуго, жо лъалев чи вукӀине вуго, لم ينفعه الله بعلمه, Аллагьас исие гӀилмуялдалъун мунфагӀат кьечӀеб. Аллагьас мунфагӀат кьечӀеб, гъос тӀалаб гьабичӀо, Аллагьас гъос гӀамал гьабичӀолъиялъ Аллагь гъодин хутӀароха. Киналниги Аллагьасул къадаралъун букӀунлъуха. Гъолъ магӀна ккола, лъалеблъун буго жоялда рекъон гьаб жо гьадин гьабизе кколел лъалагун дудинса хъабулев. Дудин гьабизе кколел лъалагун гьадинса хъабулев. Гьаб жо цинги бегьуларелъи лъалагун гьабулев. ВукӀа-вахъин кинав вукӀине кколел лъалев чияс гӀаксалда гьабулев. Аварагас кин гьабулел лъалев чияс гӀаксалда гьабулев. Цинги нилъер диналъе гуро цоги чагӀаца гьабулев гӀамалда нахъвилълъине бегьуларелъи лъалев нахъвилълъунев. Цинги исламалда жаниса гурел гӀамалал цогидал чагӀаз нахърилълъун гьарулел. Гьел гьединал чи лъайги бугев, гьев чи бищун гӀазабалъ цӀикӀкӀарав вукӀине вугев абураб хӀадис гъолъ биччаларо дуда бицин. وكان صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع. ГӀалайгьиссалам аварагас абулан: «Я БетӀергьан, дица дудасан цӀуни гьарула пайда гьечӀеб гӀилмуялдасан». Пайда гьечӀеб гӀилму щиб кколеб? Духъ бугеб лъай, мисал, нилъеда мисал бачанани, дуниялалда нилъеда бугеб лъаялда рекъон хьвадула нилъ. Масала, цо чи машина, нилъер машгьураб занчӀвалъ машина бугунани дур, дур машиналда рекъон, машиналъул щиб жо гьабулезе кколеб, кин гьабулеб, духъ бугеб гӀелму буго дур. Дур машин цебехун билълъуна, духъ бугеб гӀелмуялда рекъон дуца гъоб хӀалтӀана, гурищха? Гъоб гъолъухъ бугеб лъаялда рекъон, гьаб дур гьагъа машиналъул хӀакъалъулъ духъ бугеб гӀилмуялда гӀелмуялдасан пайда босиялъул хӀасил кколаха машин цебехун бачи, гурищха? Гьанже гъолъул духъ бугеб гӀелмуялъул гӀакса-гӀаксалда дуцаго машин хӀалтӀизабулеб бугони, гъолъул мана кколаха дул лъалеб буго гьабалда цинги пуланаб къагӀидалда бачин кколъи. Гъолъул гӀаксалда бачана, щиб лъугьун гъолъул? Гьеб жо кколаха цинги гӀилмун ла янфагӀ. Лъай буго пайда гьечӀеб. Духъ бугеб лъаялъул гӀакс гьабураб мехалъ машин бегилаха. Цогидаб жо ккела. Гьединаб жо буго бокьараб жоялъул лъаялъ пайда кьезе ккани, гъоб лъаялда рекъон хӀалтӀизе кколаха мун, гурищха? Гьединги жо буха диналъул гӀилму, дин лъаялъ, диналда жанисан жо лъаялъ пайда кьезе кканани, гъоб лъаялда рекъон бачине кколаха гъоб дин цебехун. О, дуца гӀакс-гӀаксалда гьабураб мехалъ, нилъеца гьабуларо дуниялалъул жо, дуца машин бачун мехалъ, машиналъ гӀелмуялда рекъон хьвадула мун. Мина балеб мехалъ, гъолъул духъ бугеб гӀелму бугелда рекъон, ялъун духъ гьечӀин гӀелму бугесда гьикъун, гъосул гӀелмуялда рекъон хьвадула гъоб. Нилъеца цониги жо жинди-жиндир гӀелмуялъул гӀаксалда гьабуларо. Гьабунани нилъер аб дуниялги лъугьунаро. Машингабиги регула, минабиги риххула, нухалги щущала, щибалъул жиндир гӀелму буго, гьаб гӀелмуялдасан пайда боси ккола, гьалда рекъон аб жо гьаби. Гьебго, гьединабго гӀилму буго, диналъулги гӀилму, гьелъул цинги бищун кӀвар бугеб эб буго, эб гӀилмуялъул пайда боси ккола, гъолда рекъон дин гьаби. О, диналдаги букӀун, гъо гӀилмуги букӀун, гъолъул гӀакс-гӀаксалда гьабулеб бугони, гьагъаб мисал букӀуна гъолъул.